Республикӑра йӑлана кӗнӗ пленэр иккӗ. Пӗрне Алексей Кокеле халалланӑ. Ӳнерҫӗн тӑван ялӗнче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче 2007 ҫултанпа иртет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри хӗрарӑм ӳнерҫӗсем ултӑ ҫул каялла «Тӗнче илемӗ хӗрарӑм куҫӗпе» ятлӑ пленэр ирттерме йышӑннӑ. Ҫак икӗ пулӑм пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Хӗрарӑмсен пленэрне пуҫарса яраканӗ те Алексей Кокель йӑхӗнчен. Светлана Кокель ҫине тӑнипе ултӑ ҫул каялла хӗрарӑм ӳнерҫӗсем пӗрле пухӑнса вунӑ кун мӗнпур кулленхи ыйту пирки манса пултарулӑх авӑрне путнӑ. Пӗрремӗш пленэра Ядрински района Ленина ялне тухса кайрӑмӑр. Сакӑр хӗрарӑм. Ик эрнелӗхе, ик эрне хушшинче эпир ҫавӑн чухлӗ ӳкерчӗксем ӳкертӗмӗр, что пирӗн выставкӑра картинӑсем вырнаҫмарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кашни ҫул август уйӑхӗнче 10 кунлӑха тухса кайӑпӑр тӗрлӗ районсене пленэра. Пленэра хутшӑнакансем республикӑн чылай тӑрӑхӗнче ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вара хӑйсен картинисене Питӗр хулинче ӳкернӗ. Кӑҫалхипе пленэр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене, вӑрҫа хутшӑннӑ хӗрарӑмсене халалланӑ. Экспозицире тӗрлӗ жанрлӑ пир ҫинче ҫырнӑ вун-вун хайлав. Хӗрарӑм тӗнчинче тӗссем ытларах теҫҫӗ. Курав та ҫакна ҫирӗплетет. Тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, ешӗл курӑк, Атӑл шывӗн лӑпкӑлӑхӗ. Ҫак илеме хӗрарӑмӑн черчен чунӗ ҫеҫ асӑрхама пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.